Samfélagið verður í lamasessi á næstu vikum að mati samtaka atvinnulífsins sem hugnast ekki í framtíðarsýn sóttvarnalæknis áframhaldandi takmarkanir. Formaður félags hjúkrunarfræðinga aftur á móti hrifinn af tillögunum. 12 afganar hafa verið drepnir á flugvellinum í Kabúl síðan talibanar náðu völdum í landinu á sunnudag. Stúlkur settust aftur á skólabekk í Herat, öðruvísi klæddar en í síðustu viku. Færst hefur í aukana að fyrirtæki bjóði starfsmönnum upp á hraðpróf til að skima fyrir COVID. Meir en nóg hefur verið að gera hjá hraðprófsfyrirtæki sem hóf starfsemi fyrir aðeins 2 mánuðum. Ungmenni voru æðrulaus yfir sóttvarnaráðstöfum þegar þau mættu fyrsta skóladaginn í MH í morgun. Þetta ástand stundum óþolanda þeirra mati, en fólk búið að aðlagast því í stað þess að búast við því að því ljúki sí svona. Bríet, GTRN, Flóni og Reykjavíkudætur eru meðal tónlistamanna sem stíga á svið ásamt Sinfóníuhljómsveit Íslands í Hörpu í kvöld. Gott kvöld. Samtök atvinnulífsins gjalda varhug við þeirri framtíðarstefnu sem sóttvarnalæknir dregur upp í minnisblaði sínu aðgerðir til að sporna við kórnuveirufaraldrinum. Formaður félags íslenska hjúkrunarfræðinga fagnar tillögunum og segir nauðsynlegt að bregðast við stöðinni á Landspítalanum. Meðal þess sem sóttvarnalæknir leggur til að allir börn sem fullornir verði skimaðir á landamærunum. Ráði kerfið ekki við það, leggur hann til að takmarka fjölda ferðamanna til landsins. Mér finnst eins og hann sé að bregðast við vandamáli sem er auðleysanlegt og það væri hægt að leysa það ef að í þess tilfelli öll flugfélög færi bara hreinlega eftir reglunum sem er búið að setja. Það væri hægt að losna við inn á flöskuháls á Keflavíkurflugvelli með því að hreinlega fara yfir vottorð farþega við birðingu erlendins eins og reglugerðin raun og veru segir. Það þýddi það að það færi engin upp í flugvél til Íslands nema að væri með neikvætt próf. Samkvæmt minnisblaðinu væri sund og líkamsræktarstöðvar áfram opnar. Aftur á móti lagt til að veitingastaðir, skemmtistaðir og barir loki ekki seinna en 11 á kvöldin. Við lifum bara með því og bara segjum ef þetta sem að við þurfum að gera, þá bara gerum við það. En það lítur af einhver áhrif á reksturinn einhvað síður? Það hefur sjálfsögðu áhrif, en eins og sé, ef við aðlögumst, ef við breytum til og að það er alveg það sama með kúnan okkar, kúnanir aðlagast líka, þá virkar það. Og þessi bylgja núna, stór hluti af henni, erum við ennþá að rekja til skemmtistaðar í bænum. Þannig að það er algjörlega ljóst í mínum huga að mest áhættan á útbreiðslu smits er akkurat á skemmtistöðum. Í minnisblaðinu leggur sóttvarnalæknir áherslu á að efla þurfi getu heilbrigðiskerfisins til að annast veika COVID-sjúklinga án þess að það komi niður á þjónust við aðra sjúklingahópa. Þá telur hann þörf á að áfram verði beitt smitrakningu, einangrun á smitaða og sóttkví hjá útsettum. Okkur hugnast ekki þessar tillögur og sú framtíðasýn sem þarna að finna. Það blasir við að samfélagið allt verður í algjöru lama sessi á komandi dögum og vikum því að framhaldsskólar fara í gang og menntaskólar. Við erum að sjá það núna á fyrstu dögum og vikum eftir að leikskólar opnuðu og frístundarheimili að það eru þúsundir manna, full bólusettir einstaklingar og börn og jafnvel ekki einu sinni með veirun í sér í sóttkví. Formanni félags hjúkrunarfræðinga hugnast tillögur sóttvarnalæknis aftur á móti vel. Því ég er að horfa á heilbrigðiskerfið og ég er að horfa á mönnunina í heilbrigðiskerfinu sem að skiptir öllu máli. Það þarf að setja fjármagn í menntunumálin til þess að hægt sé að mennta fleiri hjúkrunarfræðinga og svo þarf að halda þeim í starfi. En í dag er það þannig að 4. til 5. Hver hjúkrunarfræðingur er hættur störfum innan við 5 árum eftir að hann útskrifast. Það vegna álögs og ekki síst út af vinnuumhverfinu. Finnst þið líklegt að þessar tillögur verði að veruleika? Ég bara tjá mig, get ekki tjá mig það. Það er... Við höfum eftir að það eftir að koma kosningar og eftir að koma inn í stjórn og kannski verði stjórnin óbreytt, ég veit ekki, en hver sem að kemur til valda þarf að íhuga þessa hluti og taka bara afstöðu til þess bara beinskeitt hvort að hvernig menn sjá fyrir sér framtíðina. Já, Alma, þú hefur unnið þessi máli dag. Er vitað hvort þessu tillögur verða að veruleika? Nei, það liggur ekki fyrir. Minnisblaðið var rætt á fundið ríkisstjórnar í gær og það má gera fyrir að rætt aftur á fundið ríkisstjórnar á morgun. En hversu mikið þeir ætla að byggja á þessum tillögum vitum við ekki eins og staðan er í dag. Ríkisstjórnin hefur verið að funda með eins og hagsmuna aðilum, til dæmis stéttarfélögum, heilbrigðisstarfsmönnum, samtökum atvinnulífsins og fleirum, listageiranum,
svona reynt að tæpa á svona flestum sviðum þjóðlífsins til þess að svona reyna að móta þessar hvaða sóttvarnaaðgerðir verða svona til lengri tíma hér. En það á bara eftir að koma í ljós hvað það verður. En hvað segir fólkið? Hvernig leggjast tillögurnar í mannskapinn? Ja það náttúrulega bara mjög misjafnt eins og við sáum hérna áðan eins og aðstoða framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins benti á að þá þessar tillögur áframhaldandi sóttkví geta náttúrulega haft veruleg áhrif og hún benti líka á að erlendis víða verið að að draga úr hömlum en hérna ætlum við virðist að halda áfram allavega með þessar tillögur en aftur á móti eins og formaður félags hjúkrunarfræðinga benti á að meðan að ástandi svona á Landspítalanum að þá verði annaðhvort að vera svona sóttvarnar aðgerðir sem eru harðar eða þá að það verði það bara bætt í á Landspítalanum til þess að geta tekið við þessu vandamáli. En við ræddum líka við fólk svona á förnum vegi bæði á Akureyri og í Reykjavík í dag og hvernig þeim hugnast tillögur Þórólfs. Mér finnst hann bara segja rétta hluti og ákveða það sem ber að skal sko. Hvernig hugnast þér það að búa við áframhaldandi sóttvarnar aðgerðir næstu mánuði eða ár? Það bara alls ekki vel. Þetta bara svona, maður eiginlega komið svolítið nóg, maður skilur náttúrulega báða póla. En já, þetta orðið svolítið þreytt. Ég held að sé bara eitthvað sem við þurfum að setja okkur við. Bara við eigum að treysta því sem Þórólfur segir og það, hann hefur reynst okkur vel. En hvað veistu um að það verði áfram miklar takmarkanir á landamærum? Já, ég held að það sé líka bara alveg nauðsynlegt að vera með einhverja reglur sem eru í gildi á landamærum og einhverja takmarkanir þar. Ég held að það sé bara nauðsynlegt því að veiran að koma inn á landamærin og dreifa sér svo hérna í landið þegar hún komin inn. Já, þetta kom. Stóra bylgja kom núna inn með landamærunum sko. Þannig ég held að við séum nauðbeygð að taka svolítið fast að því þar. Ég styð þessa sóttvarnar aðgerðir að mestu leiti held ég en þetta er auðvitað íþyngjandi. Og hvað er það svona helst sem er íþyngjandi finnst þér í þessum tillögum? Já, náttúrulega þessar fjöldatakmarkanir, 200 manns. Það er svona að það sé ekki hægt að koma saman á stærri viðburði, finnst mér. Ég held að við verðum bara að setja okkur við það ef vera okkur fyrir þessari veiru. Líst bara ekkert vel á það en ég held að sé bara ekkert annað í boði. Mín vegna, svo lengi sem er lóka ekki líkasagtum, þá er mér alveg sama, þannig séð. 52 koronaveirusmit hafa verið rakin til dansbúða á Laugavatni í síðustu viku. Það bil 130 unglingar tók þátt í búðunum auk 12 kennara og dvöldu ýmist í héraðsskólanum á Laugavatni eða á hostel Laugavatni eða í húsnæði Ungmennafélags Íslands. Ekki liggur fyrir hversu margir hafa þurft að fara í sóttkví vegna hópsmitsins en 120 voru sendir í sóttkví upphafi eftir að 2 smit greindust. Smitið hefur haft áhrif víða sem dæmi hefur fermingafræðsla í einni kirkju í Kópavogi verið felld niður af þessum sökum og nokkur fermingabörn sent í sóttkví. Þá var sundlaugin á Laugavatni lokað vegna smita í tengslum við dansbúðirnar og einnig í þróttahúsinu. 12 afganar hafa verið drepnir á flugvöllunum í Kabúl síðan talibanar náðu völdum í Afganistan á sunnudag. 10,000 manns reyna að komast inn á flugvallarsvæði og freista þess að komast úr landi. Bandaríkjamenn hyggjast flytja 50 til 65,000 manns frá landinu fyrir 31. ágúst. Skothvellir við flugvallir í Kabúl í morgun á þjóðhátíðardegi Afganistans. Þúsundir freista þess að komast á brott. Dagurinn í dag er ekkert frábrugðinn gærdeginum. Örvæntingarfullt fólk reynir að sannfæra vopnaða talibana að það sé með vegabréfsáreitun og megi fara á landi. Það dugar skammt. Byssumennirnir hóta að skjóta þá sem ekki líða fyrirmælum þeirra. Eftir margra klukkutíma í biðröðinni er fólkinu snúið frá og skipað að hafa sig á brott. Á blaðamannafundi í fyrradag sagði talsmaður talibana að réttindi kvenna yrðu virt. Shabnam Khan, Davran, fréttamaður afganska sjónvarpsins, komst að öðru. Henni var bannað að koma fram í sjónvarpinu. Í Herat voru stúlkur mættar á nýjan leik í skólan. Öðruvísi klættar en áður. Fyrir utan sendiráðin í Kabúl beið fólk örlega sinna. Það er ekki aðeins örtröð á flugvillinum. Margir hafa flúið yfir landamærin til Pakistans. Þar voru 100 bíla. Innanríkisráðherra landsins segir að greitt hafi verið úr málum. Kandara sara rawan sevi ralo alata de jangu de dev do ka da zabu sara rawan dirta Pakistan tara awlo prlari zabu na de kse de janjalo na de lara banda de sakhta de shnada kaduna der sakh
Hart er þjarmað að Joe Biden forseta Bandaríkjanna. Hann segir að 50 til 65.000 manns bíði brottflutnings á þeirra vegum. En tíminn að verða naumur. En þá stemt að því að bandarískir hermenn verði farnir frá Afghanistan 31. ágúst. We're going to do everything in our power to get all Americans out and our allies out. Does that mean troops will stay beyond August 31st if necessary? It depends on where we are and whether we can get ramp these numbers up to 5,000 to 7,000 a day coming out. If that's the case, they'll all be out. Og aftur í veirumálin, en Íslendingar sækjast í síauknum mæli eftir að komast í COVID-hraðpróf, segir framkvæmdastjóri COVID-test.is. Sum fyrirtæki fara fram á það í öryggisskyni. Stanslaus straumur erlendra ferðamanna í hraðpróf. Hraðpróf fyrir kórnuveirun ekki aðeins notuð fyrir þá sem að fara til útlanda. Slökkvilið höfuborgarsvæðisins hefur frá miðjum júli prófað starfsmenn sem að koma úr frí eða frá útlöndum áður en þeir koma til vinnu. Og þá eru ýmis fyrirtæki eins og til dæmis Arion banki sem býður starfsmönnum hraðpróf. Fyrir utan heilsugæslur þá eru að minnsta kosti tvö fyrirtæki með tvær starfstöðvar hvort í Reykjavík, Keflavík og Akureyri. Á BSI hægt að taka hraðpróf frá klukkan 5:30 á morgnana. Við Kleppsmýrarveg í Reykjavík annað fyrirtæki covidtest.is. Þangað var rúta full af ferðamönnum mætt eftir hádegi, en þeir eru búnir að vera í hálfsmánaðar ferðum Ísland og fara til Bandaríkjan á laugardag. Þetta hefur bæst í störf leiðsögumanna núna með þessum hraðprófum? Jú, núna þurfum við svolítið að hugsa þau og fylla út eða sjá til þess að skýrslu séu fylltar út rétt með nöfnum og öllum upplýsingum sem þarf að vera. Og svo koma með þau, bíða með þeim og hjálpa þeim þá að prenta út niðurstöðunar og fleira. Þannig að jú, þetta hefur bæst við. Nú eru fyrirtæki hér á Íslandi að farin sum þeirra að farin að fram á það að bjóða starfsmönnum sem eru til dæmis að koma að utan eða löngu frí að fara í hraðpróf. Eru þið með svoleiðis? Já, við höfum verið að taka við beinum frá fyrirtækjum og hérna skólum til dæmis. Leikhús hafa komið hingað áður að byrja leikárið núna og hérna og fleiri fyrirtæki. Og við þá skimum í rauninni alla og gefum út vottorð. Öll fyrirtæki sem bjóðu upp á hraðpróf þurfa að leyfi frá heilbrigðisyfirvöldum og þau gefa út dulkóðuð vottorð sem tekin eru gildi ytra. COVID-test í samstarfi við rannsóknarfyrirtækið Arctic Therapeutics á Akureyri og notar tæki frá Númýra. Allt búið að vera fullu síðan það hóf starfsemi fyrir tveimur mánuðum. Við erum bara farin að sjá mikla aukningu hjá Íslendingu sem að koma, bæði fólk sem að fara í veiðimennsku, veiðihúsin að krefjast þess að fólk taki próf og sé með votturum að sé ekki með COVID og fleiri staðir, þannig að það aukast já. Bandaríska þinghúsið var rýnt í dag eftir að maður sagðist vera með sprengju í bílska frá húsinu. Bílstjórinn óskaði meðal annars eftir því að fá að tala við Bandaríkjaforseta. Númerslausum pallbíl var lagt skammt frá þinghúsinu í Washington laust eftir klukkan 9 í morgun að staðartíma. Þegar lögreglan kom á staðinn sagði bílstjórinn að það væri sprengja í bílnum. Hann hélt á einhverju sem leit út eins og búnaður til að virkja sprengju. Í kjölfarið hafði hann í hótunum á Facebook og sagðist vilja tala við Joe Biden, Bandaríkjaforseta. Þinghúsið og nærliggjandi byggingar voru rýmdar þegar í stað og svæðið girt af. Leyniskyttur voru einnig sendar á staðinn. My negotiators are hard at work trying to have a peaceful resolution to this incident. Lögreglan sagðist ekki geta sagt til hvað manninum gengi til. Þingið ekki starfandi núna og því fáir þingmenn í húsinu, en hins vegar var þar nokkur fjöldi starfsmanna. Ekki hefur verið staðfest að sprengja sé í bílnum. Mikil spenna hefur verið í kringum þinghúsið frá því æstir stuðningsmenn Donalds Trumps réðust inn í það í janúar. Meðal annars hafði mikilli girðingu verið komið fyrir í kringum húsið en hún var tekin niður í júlí. Og nú rétt fyrir fréttir þá greindu bandarískir fjölmiðlar frá því að maðurinn hefði verið handtekinn eftir að hann hafði gefist upp sjálfur. Nemendur í menntaskólanum í Hamrahlíð sem byrjuðu í skólanum í morgun hafa ekki miklar áhyggjur þótt þeir þurfi stundum að nota grímu, enda sé miklu betra að fá að koma í skólan heldur en að vera í fjarkennslu. Margir framhaldsskólar voru settir í dag og flestir grunnskólar verða settir í næstu viku. Nemendur í menntaskólanum við Hamrahlíð voru mjög glaðir að hitta hver annan í dag. Hvernig leggst skólaárið í þig? Bara mjög vel, ég alveg spennt að fara að læra aftur. Búin að vera í fríi. Við mættum í tíman og svo var svona eitthvað rafrænt fundur hjá skólasjórunum og hann var að tala við alla í skólanum. Hlakkið til félagslífsins eða hvað?
Já, já, gaman að kynna því fólki. Við þurfum að vera með grímu á göngunum, en við þurfum að taka þær að okkur í tíma. Mér finnst mikilvægt að við séum að passa okkur vel, þannig mér finnst alveg fínt að vera með grímur. Hvernig líst þér á þessar sóttvarnir sem eru við þá þar? Það þarf að vera svona, en það er frekar óþolandi stundum. Núna ég bara svona með mikla von. Gagnvart önninni og hérna með við síðustu tvær eða síðustu tvö ár. Það er verulega skemmtilegt að sjá alla nemendur og kynnast fólki og hérna svona komast yfir það sem að misti af síðustu ár. Að verða takmarkanir á samkomum, heldur að vera samt mikið betra? Já, ég held bara svona að fólk hefur búin að aðlagast ástandinu frekar heldur en að bara vona að það hætti allt í einu. Ég býr bara spenntur að sjá hvað gerist. Já. Og í Kastljósi kvöldsins þá ræðir Sigríður Hagalín Björnsdóttir við Helga Grímsson, sviðstjóra skóla og frístundasviðs Reykjavíkurborgar skólastarfið framundan og þær takmarkanir sem nemendur og kennarar þurfa fyrirsjáanlega að búa við vegna faraldursins. Tveir listamenn á Djúpavogi ætla setja á fót öflugt samtíma listasafn á staðnum. Annar þeirra, Sigurður Guðmundsson, hefur gefið safninu fjölda eiginverka sem metin eru á vel á annað 100 milljóna króna. En það er endræsins sko? Já. Þeir Sigurður Guðmundsson og Þór Vigfússon eru að bollaleggja í yfirgefnu verksmiðjuhúsi á Djúpavogi. Fyrsta sýningin í nýja safninu Ars Longa á að verða strax á næsta ári. Við hugsum okkur þannig að það sé gerandinn, sko, listin, hún ræður ferðinni, skilur við, og þarfir listanar eins og hún þróast á næstu árum og svona að það búi til aðstöðuna, sko. Sigurður er einn þekktasti myndlistarmaður þjóðarinnar og gaf nýja safninu 28 verk sem nú eru sýnd í breiðslunni á Djúpavogi. Þau spanna 50 ára tímabil og eru metin á samtals yfir 125 milljónir króna. Sigurður vonar að gjöfin verði þegar fram í sækir að eins lítill hluti af safneigninni og vill ekki að safnið verði hann. Sigurður og Þór hafa 8 ár í röð sett upp alþjóðlegu sýninguna rúllandi snjóbolta í breiðslunni á Djúpavogi. Nú eru þeir að missa þá aðstöðu og þurfa nýtt hús. Múlaþing hefur tekið vel í að láta þá hafa Vogshúsið sem var byggt 1980 og hýsti meðal annars skreiðarverkun. Það er ansi mikið sem það er að gera fyrir það sko. Það er farið að láta ansi mikið á sjá og hefur aldrei verið kannski beint fallegt held ég veit það ekki. Það verður fallegt. Það verður það, já. Og mótlætið býr oft til bestu leiðirnar. Stoppaður hér sko. Og það er miklu betra heldur en það sem ætlaði að gera. Já. Það er oft svo við. Við trúum því alveg, annars hérna væri mikið koni hingað, held ég að Þegar ég að skapa mína list, þá ég oft uppfullur af löngun til að gera verk sem reynist þeirra algjörlegur viðbjóður, sko, alveg hopeless. En þaðan skoppar það einhvern veginn inn í eitthvað rétt hristist inn í rétta leið, skilur við. Og getur verið andstæðið þess sem ég langaði að gera. Já. Þetta mjög algengt hjá allum listamannum. Ég sé bara svo bjarta framtíð að horfa verið nóg. Það sé alveg vá bara. Nútíma myndlist er bara vá. Og það eru fleiri rúsinur í þessum pilsvenda því margir af vinsælustu tónlistamönnum landsins koma fram með Sinfóníuhljómsveit Íslands í Hörpu í kvöld. Og í Eldborg er Þórdís Arnljótsdóttir. Þórdís, hverju er von á í kvöld? Það er von á veislu. Ég held að sé alveg öruggt að segja það. Hér er allt að vera klárt. Ég er hérna hjá fyrstu fiðlu við eitt nótnapúltið og það stendur rólegur kúreki. Það kannast kannski einhverjir við þá músík. Útsetning eftir Viktor Orra Árnason og það eru margir af þessum þekktustu tónlistamönnum sem hér koma fram. Það eru GDRN, það eru Flóni, það er Joey Christ, það er Logi Pedro, það er Unnsteinn, það er og það er Celsiu og það eru Reykjavíkudætur og svo er hérna ein komin, hún er búin að klæða sig upp á. Bríet, hvernig leggst þetta í þig? Bara mjög vel, yeah. Sko, nú ertu, þetta er allt öðruvísi, hvernig hún hljómar tónlistin núna því hún er órafmögnuð, heldur þú svona áður. Hvernig fannst þér að æfa í dag?
bara skrítið sko, þetta einhvern veginn hérna, já, þetta allt annað en maður vanur, þannig að maður eitthvað svona, hvað hérna kikkið til að láta mig vita að ég koma inn sko, en það magnað, þetta alveg epíst, get ég sagt sko. Og þetta svona, þetta tónlistin þín, hún fær svona einhvern veginn annan hljóm og kannski fyrir í hærri hæðir. Já, mætti segja það, þetta náttúrulega bara í hérna einhverju svaka húsi og bara þetta geggja sko. En hefur nokkuð tíman stigið á svið með svona stóri hljómsveit? Nei, ég held að þetta sé stærsta hljómsveit Íslands, þannig að ég held að það sé ekki, ég hef ekki gert það, nei. Þú ert ekki stressað? Nei, ég bara spennt sko, hlakka til. Já, ég veit að verður veisla í kvöld og þú ert stígur á svið, hvað eftir, já, hálftíma eða eitthvað svo les? Já, það ekki, hvað klukkan? Jú, ég held það, jú, akkurat. Þakka þér fyrir þetta og pói pói í kvöld og þeir sem missa tónleikunum í kvöld, þeir geta komið annað kvöld eða á laugardagskvöldið, því að þá eru tónleikarnir endurteknir. Takk fyrir þetta, Þórdís og Bríet í Hörpu. Og þá veðrinu, en veðrið á morgun verður keimlíkt því sem það var í dag. Það verður hægur vindur en þó suðaustan kaldi við suðurströndina. Skýjað mest og lítilsháttar væta með köflum og hiti svipaður. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer yfir veðurhornar og loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Þú að aflýsa Reykjavíkur maraþoninu sem framátt að fara eftir tæpan mánuð. Hlauparar eru þó hvattir til að hlaupa sjálfir og safna fyrir góðum málefni. Robert Ísak Jónsson, sundmaður, hlakkar til að stinga sér til sunds á Paralympics í næstu viku. Ég bara virkilega spenntur, get ekki beðið. Og opna breska risamótið í golfi kvenna hófst á Carnoustie-vellinum í Skotlandi í dag. Og þá skulum við renni við það sem var helst í þessu fréttatíma. Samfélagið verður í lamasess á næstu vikum að mati samtaka atvinnulífsins sem hugnast ekki í framtíða sín sóttvarnalæknis um áframhaldandi takmarkanir. Formaður félags hjúkrunarfræðinga aftur á móti hrifin af tillögunum. 12 afganar hafa verið drepnir á flugvöllum í Kabul síðan talibanar náðu völdum í landinu á sunnudag. Stúlkur settust aftur á skólabekk í Herat, öðruvísi klæddar en í síðustu viku. Færst hefur í aukana að fyrirtæki bjóði starfsmönnum upp á hraðpróf til að skima fyrir COVID. Meir en nóg hefur verið að gera hjá hraðprófsfyrirtæki sem hóf starfsemi fyrir aðeins tveimur mánuðum. Ungmenni voru æðrulausi yfir sóttvarnaráðstöfum þegar þau mættu fyrsta skóladaginn í MH í morgun. Þetta ástand sem stundum óþolanda þeirra mati en fólk búið að aðlagast því. Næstu frétti verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefur nokkar uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á RÚV appið. Þessum fréttatíma lokið verið sæl. Á RÚV í kvöld.